Sudah begitu dalam dikau, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun ingin menyapamu. Ito na lang kayang gawin. Pilis pa. Ito na lang sa'yo, Ben. Ito na lang. Ayan, sa ano lang, Buena Vista Race. Oo, malapit sa school. Ibig na lang. O, kumarin ba yan? Malapit lang, mag-jogging sa... Ay, ilipat nga namin pag-con, para mag-ano sila. Saan ba yun namatay dyan na? Sa inyo o doon pa sa... Ay, di ba na? Pati yung kapatid ko. Wala sa bahay ko. Ku ingin menyapamu. Nalibing na kapatid mo, Dan? Pang-kapatid dyan kapatid mo. Pag-aaral na yun kasi yung tatay. Kaya po kaya? Kahit mapunso kasi. Tidak ada mapunso. Sudah begitu dalam dikau, sampai ku bawa kau dalam Pagkante. Matagal na gano'n. penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun Ingin menyapamu, tapi sayangnya kau jatuh. Ingin milikimu, tapi sayangnya kau selalu Lalabas ko yung dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun Ingin menyapamu, Kaya yung nagaan namin, kasi alam namin na ano eh. Ano lang naman yung pala. Ay pala, ayun lang ito nagawa ko. Yung pala, nandun pala yung grade mo. Hindi mo, tutulungan mo yun. bawa kau dalam Eh, ang iiyawin na mga naman. Kasi kanina umaga, pagka namin. sampai ku tak mampu Ito hindi kami nakabili ng nakaraan. Meron Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun ingin menyapamu, tapi sayangnya kau jatuh. Ingin milikimu, tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun Ingin menyapamu, tapi sayangnya kau jatuh. Ingin milikimu, tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu.
Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun ku Ingin menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu Masarap yan ko mo. mampu lepas. Kain tayo. Buti na lang maaga kami. Pumunta yata yung diba? Ang lasa. Masarap pero magkapal yung ano. Ano yan eh, may parsley at saka bawang. Pag binigyan ko siya, parang malasa siya. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun Ingin menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu Ay, nalaglag natin. untung aja selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, Pulutin mo. ku bawa kau dalam Oo nga, 50 pa daro. setiap adamu Puti pa to pera. Pera. Blue ang tatanggapin namin. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun Pag blue yan, inapakan na yon. Tapos, Mahirap makarma ng malaki tapos ganyan. makakarma ka man lang, sulit na yung nakuha mo. Kaya, Saan yung lagayan nito? Kunin mo nga ganyan. Ano ko dito sa ano? bagong yaya ni Dara, oh. Yaya! Ano ko? Housekeeping. Ano sa housekeeping? Diba? Bisita na. Tagalinis. Ano daw? Naano daw kasi niya yung puto. Baka di daw siya makapag-uwi ng puto. Eh, sulit naman kasi kahit magwalis siya. Sulit naman. Yung... sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Oo nga, huwag mo ilabas kasi maubos. menyapamu, tapi tak Ayan, di ba? Galing. Ingin menyapa Ha? Andyan? Kanino mo talaga doon? No? Ano ka talaga? Mabagal yung ano ko dito eh. Mabagal yung... Tama? Mabagal yung alala. Nalalay. May ano pang mandili yung... Sudah begitu dalam di kalbu, sampai Ayusin mo ha. bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu Nilyo. penuhi pandangku, Ito naman ang pagkakain. ku tak mampu Ah, ba, gusto niyo kumain na biscuit ano? Kasi nung pumunta kami sa inyo, na sabi niya, bili ka ng menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu kasi ito. Di ba parang sa isa. menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu Ano ilagay mo dyan? di kalbu. Ay, may bacon ba tayo? Di kalbu. Oy, kanya-kanyang gawa, no? Nagawa na ako ng akin, malang ka dyan. Tingnan mo si Tina, oh. Ito. Papractice. Ayaw mo na ng tinapay. Malinapay. Ito yung ito. Tapos, kung nasaan ikakat kasi sayang, ikakat daw eh. Ku ingin menyapamu, Design. tapi tak satu pun Bilisan mo kasi yung ano natin, oh. Palagyan mo na. Yung paniligyan. Kasi mayroon, wala pang bacon eh. Kasi yung bacon, nasa na yung ikakatat yung bacon? Malit pa rin.
Maliit pa rin to. Baka may bibili naman si Angel na malaki daw. Sinabi mo yan. Yung tipong, yung sabaw mo pagdating sa lamesa, malamig na. Sarap mo, ang gandang bahay siguro. Sa kabila pa palang kusina. Sa wala kusina. Kasi puro aircon eh. Ilang order mo nga kasi? Kuwingin man niya pa mo, tapit na sa Kahit konting ano lang, may kwan lang. Ano yan? Parmesan? Parmesan cheese. Parmesan cheese. Tapos isa cheese din yan. Yes. Hidden cheese lang kasi. Tanggalan mo muna ng ano. Hindi na. Puputulin din eh. Kinugunting ko. Pinaplat ko muna. Pinoko ka naman. Laki ng itlog, no? Yan. Ano ka ba? Yan na nga ang niluluto ngayon kasama ng itlog. Pwede rin siyang... Kaya natin sila. Dapat kasi yung isa lang. Basta gitna. O, dalawa yan din na. Baka piliin mo yan ha. Pwede naman siya. Pwede siya magawa. Sudah begitu dalam di kau sampai ku bawa kau dalam Paano tayo naglalaro?